Ya, ko si Bubu paliang maleh dia, dilawa, dialau. Ko lah bantuak jawi ko. Paliang maleh dialau. Wah, siang lo madang nak. Parang urang syuting ini ko. Iya kah. Kasak abang ko mah, sia namo e ko. Ya, uncu malau jawi. Basi tungkiang. Ijan dipanca di siko. Ijan dipanca di siko. Ah! Ya, tapanca lo ciek kiro kan. Ayo, ang Bubu kutar, ang Bubu kurang taratik. Ye, paja ko sudah tacigik ang larinyo lai, baru ang dan. Eh, sidon eh. Ya, uncuak mambarasiahan jawi, ciriknyo. Iyolah, di begitu saja. Abang pakai baju merah, Bang. Ah, pijak. Uncu ko payah jadi urang. Ko ado ko, ha. Oke. Ya, uncu maingkek cirik, cirik memehnya. Ya, Bang Bayu mau se. Woi, Bobo. Pantek ang lah, kasam. Kasam bang, sia namo ko? Ko Bang Bubu namo ko. Oi. Bang. Bang. Induak, Bang. Ya, induak lamak makan rumpuik, nak nampak dah. Ko sia ko? Makcik dari jauah kelihatan mengusir jawi. Iya, makcik mengusir jawi. Iya, usia makcik. Tanam pe umpuik tabah. Uncu manunjuak ka arah lado padi. Makcik mendekat. Mendekat. Hah? Ya, Bubu tamanuang mancaliak induak e makan rumpuik. Makcik ko, makcik ingkuik jawi ko. Kok tapi-tapi nah tu, tu jalan ko. Ah, ko induak ko. Meh, meh. Duak. Meh, meh, meh. Iya, iya, tu. Majo datang dari jauah.